Bismillahirrahmanirrahim. Kada bi ali fir'auna Kada bi ali fir'auna walladzina min qablihim. Kafaru bi ayatillahi fa'akhadhahum wa bi dzunubihim. Innallaha qawiyyun shadidul 'iqab. Dzalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa anna Allaha samii'un 'aliim. Kada bi ali fir'auna. Aida buha ulai tegese utawi watek utawi watake pira-pira kafir Mekah. Watake kafir Mekah utawa watake kafir-kafir sing nentang Kanjeng Nabi Muhammad iku kada bi ali fir'auna. Iku kaya watake utawa kaya adat istiadate napa penggede-penggedene Fir'aun. Ali Fir'aun punggawa-punggawane Fir'aun. Eka adati ali Fir'aun tegese kaya adate adat istiadate napa punggawane kerajaan Fir'aun. Waladina lan kerajaan utawa waladina lan wong akeh min qablihim kang sedurunge ali Fir'aun. Rupane duwe adat kafaru bi ayatillah. Rupane padha ngapiri sapa ali Fir'aun bi ayatillah lan pira-pira tanda-tanda kebesarane Allah. Fa'khudhahum wa bi dzunubihim fa'khudhahum ngalap ing ali Fir'aun. Sapa Allah bilikobi lan siksa bitunubim sebab dosa-dosane alu Fir'aun utawa kafir Mekah sami. Jumlah tu kafaru te jumlah lafaz kafaru amalan perkara badha kang sause dawuh kafaru. Iku mufassiratun iku jumlah sing nafsiri lima maring perkara qablah kang sedurunge jumlah. Inna wa satmune Allah. Iku qawiyyun zat sing kuat. Kuat maksudnya kuat wujudno alama ing atase perkara yuri kang ngersane sapa Allah Subhanahu. Syadidul iqabi turdat sing banget siksaan. Zalika te mengkon-mengkon kabeh ta'dzibul kafarati tegese nyiksa pira-pira wong sing kafir. Iku bi annabuha kan sebab sak temne Allah, bisa bagi annabuha kan sebab sak temne Allah. Iku lam yaku iku ora ana sapa Allah. Sanggo kata lam yakun nggih. Lam yaku iku ora ana sapa Allah. Allah mboten gadah sunnah ora ana mughayyiron iku zat sing rubah. Allah ora di sunnah sebagai zat sing rubah nikmatan ing siji nikmat. An'amaha kang wis paring sapa Allah ing nikmat ala qaumin ing atase siji kaum. Allah ora bakal rubah nikmat yang sudah diberikan pada sebuah kaum mubadilan khalidat sing gentilah maring nikmat digenti binnet mati kelan siksa. Nikmat ra bakal digenti siksa hatta yuwiru sehingga padha ngrubah sapa kaum ma ing perkara bian busi kang ana ing awak dhewene kaum. Ayu badiru tegese gawe ganti sapa kaum nikmat agung ing nikmate kaum kufran hale kafir. Subhanallah. Kata pilih kufari makata kaya dene oleh ganti kafir Mekah. It amalum en iso mangane kafir Mekah minjuin saking kelaparan. Wa amnihim lan kaya kagantine rasa amane kafir Mekah min khaufin sanging rasa wedi. Wa ba'din nabi lan pautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilahi maring kufar. Nabi kautus maring mereka malah digenti bil kufri kelawan kekafiran. Jadi direaksi kelawan kekafiran. Wasat dilang ngalang-alangi ansabilillah sanging dalane Allah. Wa qitalil mukminin lan mateni pira-pira wong mukmin. Wa nawhalan satune Allah sami ndak sing midhanget alim untuk dat sing kersa. Kada di ali Fir'auna kaya dene watake punggawa-punggawane kerajaan Fir'aun. Waladina lan wong akeh ning qadim kang jenenge ali Fir'aun. Kadzaku padha mendustakan sapa alu Fir'aun di ayat rabbihim lan ayat-ayat pangerane alu Fir'aun. Fa ahlaknahum bi dzunubihim. Mongko ngrusak ingsun ing ali Fir'aun bi dzunubihim sebab kesalahan-kesalahane alu Fir'aun. Wa abrokna lan nenggelamno ingsun ala Fir'auna ing keluarga Fir'aun utawa napa punggawane Fir'aun. Kaum Abu tegese kaum Fir'aun mahu sertane Fir'aun. Wa kullun kanu zalimin. Wa kullun saben-saben suci minal umami saing pira-pira umat al-mukadzibah ingkang mendustakan. Iku kanu ana sapa kullun zalimina zalim kabeh.
Wa nazalan tumurun fi Quraidah ta ing dalem Bani Quraidah, satu komunitas Yahudi sing teng Madinah Quraidah. Apa sing tumurun ayat inna syarrad dawabi. Inna syarrad dawabi sak temne elek-eleke kewan sing melata ning bumi atau kehidupan atau makhluk sing melata ning bumi, sing ngrambat ning bumi. Indah menurut Allah. Iku alladzina kafar, iku ngomong sing nglakoni kekafiran. Fahu mongko te alladzina kafar iku la yu'minuna, iku ora bersaksi, ora iman sapa alladzina kafar. Subhanallah. Alladzina rupane wong akeh ahad kang gawe perjanjian sira minum sanging alladzina kafar. Kowe gawe perjanjian Muhammad ambek wong-wong kafir, rupane perjanjian Allah yu'inu, yen to ora ngekeki pertolongan sapa Quraidah. Bani Quraidah, al-musyriki na ing pira-pira musyrik Mekah. Sumayang kuduna mongko nulis padha ngrusak sapa alladzina kafaru ta Bani Quraidah. Adahum ing perjanjiane Bani Quraidah fikul 5 rotin ing dalam setiap saat. Ahadu kang gawe perjanjian sapa Bani Quraidah fiha ing dalam marot. Wa halate Bani Quraidah ulai takuna ora padha wedi sapa Bani Quraidah. Allah ing Allah fi ghadrihim ing dalam sulayane utawa ing dalam khianate Bani Quraidah. Fa imma tasqafan nagum fil harbi fasyarrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Fa imma tasqafan nagum mongko ana kalane metuki sira. Fihi tetep ing dalam ima idwa mununi inu te idwa mununi in asartiyati kang mutus sartiya. Fima ing dalam ma'al mazidati ingkang den jaidah. Tasqafan nagum metuki temen sira gum ing kufar, tajikan nagum tegese metuki temen sira gum ing kufar. Kowe nak metuki wong kafir fil harbi ing dalam kondisi peperangan. Ya, kondisi peperangan. Fasarrid bihim man khalfahum. Fasarrid mongko gawe prenca-prenca sira. Maksudnya cara sakniki kon damel berantakan sira. Farid tegese gawe berantakan sira bihim ing kufar, ing wong-wong kafir. Man ing wong khalfahum kang guri-gurine kufar, minal mukharibin, angin pira-pira wong sing perang. Bisangki ini kelawan ngekei sanksi, ngekei penyiksaan bihim kelan kufar, wal ukubati lan siksa. La'ala gumna-menawa te kufar, alladzina khalfahum, tegese kafir sing ning gurine iku maksudnya menyusul kemudian. Iku ya zakaruna tu ya kuruna iku gelem eling sapa man khalfahum. Ayat saiduna tegese padha nampa nasihat sapa alladzina kafaru bihim kelawan ikilah kejadian, maksudnya kejadian kalah wong kafir. Wa imana khofanalan ana kalane kuwatir sira Muhammad min kaumin sing siji kaum. Ahadu kang gawe akad perjanjian sira. Ahadu kang gawe perjanjian sira kaing. Ahadu kang gawe akad perjanjian sapa kaum kaing sira. Kowe kuwatir Muhammad khianatan ing dikhianati. Fi ahdin ing dalam siji perjanjian. Kowe ngrasa dikhianati di amaratin lan siji indikasi, siji alamat. Taluku kang percela apa amarah. Laka maring sira Muhammad famtid ilaihim ala sawa famtid mongko buah sira to ngekeki maklumat sira putruk tegese ngekeki buang sira pun salah paham daun ing perjanjiane kufar ilaihim maring kufar dhewe ala sawa ing atase padha halun te dawuh sawa yo halun dadi hal mustawiyan tegese hale padha antara sira wa hum ya alladzina kafaru fil ilmi ing dalam masalah ngerti binakdil ahdi kelawan ngerusake perjanjian. Bi'antuk limahum. Macane tuk lima saking kata Islam. Bi'antuk limahum gambare arep yen to ngekeki pengumuman sira, ngekeki iklam sira, hum ing alladzina kafaru. Bokai pengumuman bihi kelawan nakdil ahdi, kelawan rusake perjanjian. Li alayat tahimuka supaya ora nyurai dani, ora nyongko elek sapa kufar kaing sira. Bil ghadri kelawan nyulayani janji. Mergo innahu hasatamna Allah la yuhibbu ora seneng sapa Allah. Innahu hasatamna Allah la yuhibbu ora seneng sapa Allah al-khainina ing pira-pira wong sing tukang khianat. Suwana jala siman aflata ya mangkat. Kalau terangaken kada bi ali fir'auna. Kalau terangno masalah Fir'aun ya. Fir'aun itu nama gelar, jadi bukan nama personal. Fir'aun itu nama apa? Gelar. Jadi kados Hamengkubuwono, Pakualam kasusnya. Sehingga Fir'aun itu
bergenerasi-generasi karena nama gelar ya. Nama gelar kerajaan Mesir Egypti ini Bu Fir'aun. Sehingga teng kitab-kitab tafsir zaman Nabi Yusuf niku rajane namanya napa? Fir'aun. Zaman Nabi Musa rajane napa? Fir'aun. Padahal generasi Yusuf dan Musa itu jauh sekali. Sebab itu riyen cerita-cerita tentang Nabi Yusuf Qala Timro'atul Aziz itu dianggap mau Perdana Menteri atau Menteri. Kitfir itu dianggap apa? Menteri. Rajanya sinten? Fir'aun. Ketika era Musa, rajanya dia apa? Fir'aun. Jadi Fir'aun nama gelar. Nah, nama gelar kesultanan itu apa? Kerajaan. Kemudian Fir'aun ini yang sering dipakai perbandingan nenggone kafir Mekah. Sampai Kanjeng Nabi nak ngendikan Abu Jahal itu Fir'aunu hadhil ummat. Fir'aune angkatanku ngendikane Nabi ya sinten? Abu Jahal. Nah, kemudian sekarang yang perlu kita pelajari pola yang dipakai Fir'aun dulu dengan yang digunakan Abu Jahal itu kemiripannya di mana? Nah, ini yang perlu ngaji teng mriki ini. Kemiripannya itu wong sesat tapi di pengaruh. Wong sesat tapi gak ada pengaruh. Padahal sesatnya ini mboten masuk akal. Gak ketompo akal. Rupa-rupanya Fir'aun ngaku dadi pengira. Fir'aun niku nak cerita-cerita teng kitab niku ora tau lara. Terus dekne tiap duwe karep kesampaian. Karena dengan fasilitas kerajaan yang serba lengkap, dia ini ngerasa pengira. Begitu terus. Pengikutnya banyak. Era Nabi Muhammad, Abu Jahal, nah ini semulanya hati-hati. Masalah setan psikologi yang baru paling hati-hati. Wah setan sampai ngantuk pulau, lawan setan itu sing santai. Ora kepengen kaji, ora kepengen para pangeran, soalnya kepingin itu ketika ulane pangeran. Jadi setan kadang dilawan barang-barang yang sepele. Kena kepengen jadi wali, malah gampang para setan. Wali itu satu kasta yang tinggi, sehingga kadang mau kepengen jadi wali itu kepengen berselera tinggi, malah nafsu. Jadi ada kepengen kaulane Allah, malah sederhana. Ini malah setan raiso. Mergo setan ora iso ngadepi wong sing selerane napa sederhana. Iku ya ora ilmu ngoten iki. Jadi mulane wong sing do stres, dadi penyakit setengah dan kepen dadi nabi. Wah, selerane napa kedu? Nah, kita mau kepen dadi kawula agak perlu stres, agak perlu bingung wong selera rendah wae kok direwangi nganti napa? Mesin stres yang perkara pengen niku. Nek ora kepengin ya aman. Akhirnya karena dia secara fenomena alam punya kekuatan yang luar biasa itu Fir'aun mendakwahkan diri sebagai Tuhan. Sampai dia gawe maklumat ana rabbukumul a'la. Saya adalah Tuhan tertinggi. Begitu juga era Abu Jahal. Abu Jahal itu sangat dekat dengan Ka'bah. Dia yang tiap hari ngambil keputusan tentang sengketa-sengketa di seputar Makkah. Hingga dia mendapat gelar ya Abul Hakam. Bapak dari segala kebijakan. Jadi jenengnya Abu Jahal itu gelar yang jahiliyah apa? Abul Hakam. Bapak dari segala kebijakan. Sebab itu riwayat-riwayat hadis sahih tentang Abu Jahal. Ini Kanjeng Nabi zaman awal jadi Nabi nak ngundang ya Abul Hakam. Sampai delok riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nak nimbali itu saya Abul Hakam. Kalau debat atau kalau sedang. Nah, kenapa Abu Jahal menjadi sesat? Karena dia itu meyakini Ka'bah itu tempat yang dekat dengan Allah. Sementara dia dekat dengan Ka'bah. Orang yang ditakdir dekat dengan Ka'bah berarti ditakdir dekat dengan Allah. Ini pokoknya yang tahu kaji, rasa tersinggung, sing sering nyekel Ka'bah ya rasa Allah. Tersinggung. Tapi ini ngaji ilmiah. Jadi sampean jangan berharap saya ikut sebab tahu umroh buat rubah belum panjang mau. Kalau dengar Ka'bah Gusti atas nama kealiman saya tidak akan rubah karena amanat saya harus gini. Kau nanya kalau Ka'bah ora wong kaji do Abu Jahal bedino ngeloni napa Ka'bah. Ini pengelola napa Ka'bah. Dinaknya kelem salah niat ya kalau Abu Jahal.
Yo boten iki tenan. Lho kula nate nyekel, artine sampean ora usah peper nyekel nyekel kabeh. Jadi kula nggih pancet. Akhirnya, ya, ini cerita. Abu Jahal karena ada mitos di Mekah, siapa yang dekat Ka'bah berarti dapat mandat mewakili hukum langit. Ini rumah teman. Siapa yang dekat Ka'bah berarti mewakili hukum langit. Sementara Abu Jahal dekat dengan Ka'bah. Akhirnya dia disebut Sadanatul Ka'bah. Tukang juru kunci Ka'bah. Cara saat ini juru kunci yang harus ditakuti dihormati. Semua ritual lewat dia, semua keputusan penting lewat dia, semuanya serba dia. Karena kesuwen serba dia menjelma dene angkuh merasa kaya mewakili Tuhan. Merasa kaya mewakili Allah. Nah itu terus mulai masalah. Podo misalnya sampean jadi ulama, cek jadi wali, cek jadi sopwai, kesuwen ditunjuki, itu suwe-suwe nak rasa setuju sampean sampean muring-muring. Aku iki kiai. Kira setuju aku podo karo rasa setuju pangeran, mesti nggawa agamane pangeran aku. Repot. Lalu kalau bolak-balik matur jenengan, aku sebelumnya pangeran, muga-muga dadi kiai ora nakal sithik pokoke gak selingkuh. Ben ora pati ngatas namane pangeran. Nek salah ora gak pati pantes ngatas namane apa? Pangeran. Akhirnya Abu Jahal menjelma sebagai orang yang mewakili Tuhan. Nah, semenjak itu masalah. Dia sering atasnamakan bisnisnya dia dengan atasnamakan. Jadi itu misalnya ini kayak bisnis Azlam. Innamal khamru wal maisiru wal ansolabu napa? Kadas. Ini itu makna tenang. Kita kan ngerti, nak sampai setengah sirik ya aku barang no setengah sirik kayak nemen. Abu Jahal kayak bisnis aklam ini atau Azlam atau aklam. Nah, tegene surat 3 disebut napa? Isyulku na aklamahum ayyuhum yaqulu napa? Jadi bisnis aklam pena atau azlam. Caranya bisnisnya, jadi misalnya kayak Abu Jahal di asisten Ruben, jadi gawe pena telu, sodo atau pena atau cara Jawa jutek. Ya asistennya menurutnya, kita tulisi amaroni Robbi, Tuhan melegitimasi, mengesahkan. Si kita ditulisi nahani Robbi, Tuhan tidak mengesahkan. Kedua kok ning jero Ka'bah, kan terus sakral. Akhirnya wong Mekah dikandani, kena ape lunga dadi keputusan penting, iku diistikharah. Carane istikharah, engko jupuk-jupuk sitok, nak tepaan amaroni Robbi ya. Terus nongeng salah penyalak, ya delok no, untuk amaroni Robbi tanahani. Tapi ujung-ujungnya konsultasi ini ngasil loh Abu Jahal jadi juga, jadi dua juga. Saya perkara kan. Sing didol apa ya Ka'bah. Mergo angger undian tidak dapat jero Ka'bah mesti sawangane sak. Wong Ka'bah itu terkenal suci, itu didapat jero Ka'bah. Ini tenang betul. Paham? Jadi nak wong apel lunga atau di urusan penting kayak gitu nih. Budi bah apel hakam. Ya delok didemek nahani Robbi aja sida lunga tuh. Nak mari Robbi ya sida. Lah oleh iki ya ora golput lho, ada ana sing kosong. Dadi ora kok loro tok tapi telu. Lho golput. Dadi kadang kok mboten enten tulisane Mbak. Ya nak ngono rung jelas. Ya anake kok telu. Ora loro tapi napa? Paham ya? Sehingga karena mereka dekat dengan Ka'bah, merasa dekat sekali dengan Allah. Ini cerita tenang. Cerita ini bukan sekedar hadis binasil Quran. Ya, cerita ini binasil Quran. Sehingga Abu Jahal sebagai keluarga besar Bani Muthalib, Bani Hashim, termasuk saat itu Bapak Ibnu Abbas, Said Abbas. Zaman itu Said Abbas dari Islam. Ya, zaman itu Said Abbas dari Islam. Niku nak ngenyek Ali bin Abi Thalib. Misanane Kanjeng Nabi. Niku rak ampun iman dek Kanjeng Nabi. Wis iman uripe terlunta-lunta kere, mergo diimbargo semua penduduk Mekah ora oleh hubungan mbek Muhammad lan dalan dolo sahabat sinten Muhammad. Akhir urip ning lereng-lereng gunung. Sampai teng riwayat-riwayat Kanjeng Nabi dahar begodongan, dahar dedalunan, mergo diimbargo teng Mekah. Oleh embargo Kanjeng Nabi ini rungokno. Betapa lamane Ka'bah dikuasai dolim. Ditulis nganggo lempiran maklumat yo ditemplekno.
Penduduk Mekah rawani melanggar, mergo maklumat iku ditemplekno bahwa dengan ini saya yang bernama Abu Jahal dan punggawa-punggawa Quraisy mengharamkan kalian hubungan dengan Muhammad. Ya langsung sakral, mergo ditokak. Sama rasa tersinggung, iki tareh. Paham ya? Lha sampe nanti kirene ngoten lho mboten. Dipasang ning Ka'bah ning gerdu pasti. Mboten teng riwayat-riwayat. Teng Ka'bah atau teng gerdu? Teng Ka'bah. Paham? Dengan di Ka'bah ini mudah memobilisasi massa, meyakinkan massa, nah keputusan melarang bersinggungan dengan Muhammad adalah keputusan Tuhan. Bolak-balik sing didol agama. Dan jadi sampean saya juga kaget. Nah saiki ana agama didol yo kaget kuno, agama didol napa? Kuno. Tiap saruna bi ayatillah sama nang lalu tradisi napa? Kuno. Nah, tradisi perlu dilanjut. No. Nah, akhirnya sing lanjut to pirang. Mergo meneruskan napa? Tradisi. Jadi kayak kaget rasanya ini perselingkuhan kekuasaan dengan agama. Orang tahu dia perselingkuhan itu mengabadikan apa? Tradisi. Mau dipasang cicak. Akhirnya saya Abbas zaman dereng Islam. Niku nak ngomentari di Dinali ala era karuan. Li, kowe kok mbok rewangi melok Muhammad melarat temu. Kowe berjuang bela Muhammad melarat. Muhammad saiki ape tak usir. Lho kok rewangi ngono alasan apa? Jadi di Dinali karena saya merasa Muhammad itu Rasulullah dan saya harus bela. Paham ya? Aku kudu jihad demi Muhammad. Akhirnya Abu Jahal apa sih digawe agulan-agulan? Orang mungkin itu omongan kosong. Gak mungkin aku Abbas Hamzah. Wong ngene-ngene iki ora mungkin. Wong sing ora duwe martabat ngarepe pangeran. Mergo aku ke rumah Ka'bah. Kita ditakdir rumah Ka'bah. Orang geruang ditakdir itu rumah. Wong sing rumah Ka'bah mesti wong terhormat, mesti wong parkir pengen. Kowe mek Muhammad tersingkir saka komunitas Ka'bah, berarti kowe para kelana. Sayyidina Ali groginya karena tradisi Mekah, bagaimanapun dengan Ka'bah itu kayak jadi mitos. Wong para Ka'bah berarti para pengen. Akhirnya ana ayat turun. Serupane ayat niku adalah aja'al tumsikoyatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Dari Quran la yaquluna indallah. Apa gara-gara ngrumat Ka'bah, ngrumat wong kaji terus ping ngrasa luwih afdol dibanding wong sing iman mbek di. La yaquluna indallah dari Quran gak level. Sing level dhuwur tetep sing iman dadi jihad. Nek sampean ora usah rasane Gus kok ki wong alim sakjane mbek kaji kok iki sak ilmu ya. Itu kalau ngaji teng Bojonegoro sering ngomong ngeten wonten pembina KPIH. Niku sowan kula nyusuk. Nggih Gus kula kudu hormat jenengan iku bisa nablet jenengan. Alasan opo? Kula kangen-kangen bisnis. Kula niku pancen penuju sok dadi jenengan. Tangan-tangan itu kok niku. Kula pancen wae tobat gitu. Jadi betul tersinggung deh ya. Ya apa ya? Memang sama orang seneng Ka'bah wis seneng Ka'bah. Cuma nak didol aku pro. Sepok kok ora seneng Ka'bah. Wong aku ya iman, wong iman mesti seneng napa? Tapi nak salah seneng ya kok ya aku. Jadi tenang iki tanyakan semua ahli tafsir. Ini termasuk ayat-ayat yang semua mufassir sepakat bahwa makna ayat itu adalah tentang yang kayak tadi. Ini makna yang tidak sepihak, tidak kil dan kau. Akhir ayat itu turun. Sayyidina Ali mengira karuan. Terus ayat itu teman ada altum, ana to gawe sira kabeh, to mo sesekno sira kabeh, sikoyatal haji, wa imaratal masjidil. Ana to wong-wong sing mok ngrumat Masjid Haram mbok posisekno kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada pun bisa. Ora lah ya tauna itu kok gak level. Tetep mulya sing amanah apa? Akhirnya Kanjeng Nabi Sayyidina Ali mbek sahabat sing iman milih ninggalo Mekah. Ninggalo Mekah ku artine ra adek kalian Kak. Tidak mungkin.
Tapi wong kafir Mekah wis mulai grogi. Karena karismanya Al-Qur'an, wibawane Qur'an ku ngalahno wibawane Ka'bah. Di tiang-tiang kafir Mekah niku pun mulai grogi. Kabeh saya takut pun mulai mikir. Bahkan banyak pemuda-pemuda Mekah mulai mikir. Mikirnya yang mulai curiga. Ka'bah ya bener suci, Ka'bah ini suci. Nanti kan terjadi bisnis Islam apa nih? Mulai berkritis terus mulai apa? Wah, bisa kalah-kalahan. Kalau acara-acara seremonial sesaji apa-apa cuma kalah-kalahan. Betul kalah-kalahan gitu, teman. Teman bisa anggap niat ngaji Quran dulu. Sebentar tetap pulau bisa pasti betul pulau ikhlas tenang kon. Mau ngaji Quran paling enak. Kalau saya tambah niat ngaji Quran. Lalu begitu partai tukaran berdiri, kita kena dinur lah tentang takdir itu dua ngomong kalah level orang anut. Partai anut lah, orang urusan takdir nak selama sampai ngerasa kalah alim juga. Lah nak sak dhuwur kula nggih apa-apa kan. Acara sesaji ora gendho-gendhonan iki mesti akal-akal. Termasuk sesaji wong iku nak duwe dewan angket. Niku kudu dihadiahno nang masjid haram. Jenenge wal hadiah wal qalat. Cara bahasa Arab napa? Wal hadiah napa? Wong nak diunta akeh atau kebo akeh wedhus akeh kon hadiahno nang masjid haram. Bolak-balik nak hadiah itu syarat spesial yo untane lemu lah. Kon ngekekno kabeh. Sing untung sapa? Wong pangeran ratu yang untung. Sing untung muji-mujine tukang juru kunci berarti meneh. Tugale kok kowe meneh wis kok wong sering korban wedhus kan Pak wedhus liwati neraka. Tapi urusane neraka ya ratu yang wedhus. Sing doyan sing duwe musuh. Babi wae pemimpin botak babi. Kowe dhewe umat suarane umat dihitung konstituen juga. Ini mulai bisa oleh pemimpin itu nasibnya bodoh. Lane rawana wong dhisik mlebu neraka kaya pemimpin. Ngapa? Lho ngene iku nase Quran. Yaumana kullu nasin biman. Kok pemimpin paling ahli salah. Meskipun sekali bener ya jarane pirang-pirang, muga bener dirasakno wong akeh, tapi sekali salah nggih. Dirunge gak karu. Akhirnya buka baca budal CS, bawang dia kelaparan, adanya daging ngontong nanti denda kesampaian. Mergo jaminan terbaik, kontak terbaik, dikira pengiran. Nah pengiran ratu ya, untuk. Akhirnya wakili ya budal CS. Paham ya? Jadi tentang itu. Mulai sampai Quran duka dengan surat sebuti. Ini surat Al-An'am itu selalu wa qalu hadhihi an'amu wa harthun khidrul la ya'amuha illa man nasa'u bizamihim wa an'amun hurrimat duruha wa an'amu la yadkuruna asmallahi alaihi. Dene gawe aturan, wong wajib korban, wajib sesaji unta. Tapi sapa sing berhak nentokno unta iki sing mangan sapa dagine? Jare mereka layak amuha illa man nasa'u. Sing oleh mangan wong sing entuk restu para punggawa ka ilaman kecuali wong nasau kang nentokno iki ya kok dadi korban bener wae pangeran sing nentokno jopo dibagian ya Pak ya ini padahal sing korban muni lagi tapi sing nentokno sapa untuk bagian sapa kiai nah saya kira udah modern panitia. Lalu kalau seneng model-model, jadi rapati kaya Abu Jahal, mereka terus yang nentokno apa? Ya ini dia. Mau rasa penting itu duluan, mungkin ngaji untuk singgung barang. Mengulur niai tahun 2005, bapak wafat. Pertama niai kita mengira nonton korban itu. Orang yang bisa mau korban itu mana? Lah kalau terkenal di mazhab ngono, jadi sampai korban malah tuntas. Gus kalau korban tentunya ansam. Korban nek aku ya ora ansam, korban nek mengira. Iku piye bos kelan lupis nyata salah. Kalau santai wae. Korban nek aku korban ya Pak. Lagi tapi tak patronan jenenge. Ya tak patronan aku ya patronan aku tapi tetap korban. Nek itu ini sebelum atur-atur. Ngomong beda-beda ide anak kiai ini bagi paling agak ora aku kayak disidik darane minyak ya karep-karep ngono tapi sementara aku mau jadi Abu Jahal sing nentokno. Sementara aku sudah jadi Abu Jahal sing tukang apa? Nentokno. Jadi kalau Arab belas nulis sebelah nganti tak ibu ngerti.
Jadi kalau dihitung bagian dari tokoh masyarakat yang perlu dibagi-bagi, tapi rasa malah mentok. Kalau pasal kayak Abu Jahal layak kamuga illa man nasa ubiza misi. Wa amun khurribat duhurna. Pasal itu tradisi sesaji ini balik cerita tentang sejarah Mekah. Akhirnya punggawa-punggawa Ka'bah itu iso ngelola azlam. Ya, ngelola apa? Azlam undian sing ana tulisane amanah ora robi wa nahani robi. Yo iso ngelola aset-aset sesaji. Ora sugih. Akhirnya jadi konsultan publik, terus saya jadi konsultan apa? Ibu tabadi. Wes ngono ngerinyek wong sing sebenarnya soleh tapi jauh dari Ka'bah. Rupane Kanjeng Nabi Muhammad sampai Sayyidina. Mulane ora ana ayat se ekstrim ayat aja'al tumsikoyatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billah wal yaumil. Mulane sing ngaji kula sak niki teng mriki, sing aplikasi lah niati ya Allah saya akan haji. Tapi saya lebih bangga dan sangat bangga dengan iman saya. Saya bangga dengan sholat. Cuma Gusti takdir kula sugih nek niki wajib haji. Jadi ora usah bangga berlebihan. Ikut sing rumah Ka'bah itu bisa termasuk itu. Jadi nak kue salah demek, itu kok sentuhan ala apa? Lalu itu ayatnya sorry. Sampai belok semua tafsir, cara menafsirkan sama seperti saya ini. Karena ini termasuk ayat-ayat yang sorika, tidak mubhamah, tidak mutasabih. Jadi maknanya jelas. Iku koyok Fir'aun di ngoten. Akhirnya Kanjeng Nabi tidak ke Medina. Tidak ke Medina, ambek pangeran jika iwahyu mas kowe saiki salatan ora usah madhep Ka'bah, madhep Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kiblat wong Yahudi, tinggalane Nabi Musa. Sing saiki disebut cara kuno Masjid Aqsa, cara yang Indonesia Masjid Aqsa teng Sokron. Wonten batu teng mriku. Niku ngendikane ulama-ulama tafsir, sirine Kanjeng Nabi kon madhep Baitul Maqdis. Mergo nak madhep Ka'bah, iku padha karo madhep Abu Jahal, ya madhep Azlam, madhep sesajen. Wes ngono Abu Jahal DS menstimulasi Tuhan. Jadi Tuhan itu kayak digambarkan. Jadi misalnya kayak nyata nih. Ka'bah kan kelemahannya kan mau kotak ireng. Abu Jahal ora pintu. Cara nilai seninya kan kurang. Ngomong kotak nopo? Jadi cara ini nak kotak ireng itu piye? Soalnya kan gak ono unsur sing hidup. Akhirnya dia bergoro-goro sing menjelmakan kekuatan langit. Nah, kotak asane kotak watu kok bangunan. Lah di ono Bathara Kala ono dewa-dewa kan macem. Wah, akhirnya bisa dimodifikasi, ditambahi Lata, ditambahi Uzza, ditambahi Hubal, ditambahi Manat. Niku sebagian riwayat darah niku bergoro gede sekitar 7, sing cilik-cilik 3.000 nomor 300 semoga kurang. Wah, akhirnya tambah macem kok. Ono Ka'bah, ono berhala, ono pangeran, ono pembantune pangeran. Berhala cilik-cilik apa? Wah, karo-karo. Akhirnya Kanjeng Nabi ini boten angsal madhep Ka'bah. Itu ngendikane ulama tafsir hikmah nak madhep Ka'bah ini kan madhep Lata dan apa? Wis ngono dikuasai wong dolim. Mulai semua riwayat tarikh, nggih. Kanjeng Nabi pada Fatih Mekah pertama yang dilakukan apa? Adalah merubahno Lata Uzza dan semua asnam berhala di seputar apa? Sambil jauh, kulja al-haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana apa? Nabi buat langsung sholat buat merubono beroro membuat dihancurkan sedanten, disingkirkan sedanten, baru Nabi nabi apa? Sholat. Mergo Ka'bah tahu dijual puluhan tahun buat bisnis para saganatul. Jadi ada Ka'bah itu puno, paham ya? Sama nih rasa gede KPI ya masalah. Selalu barang Pak Mire kalau iya KPI itu masalah. Ya tapi ya masalah. Untuk fee jadi salah, untuk bisnis salah. Cuma rasa berlebihan. Misalnya kita beli KPI ya, sengaja aku di KPI ya.
Di iman ibadah paling afdal di iman billah. Paham ya? Nomor loro tetap sholat. Haji tetap nomor 5. Tapi ora ono kok ya muni ngono lho. Ya pagi senajan tenan kaji eling tetap nomor 5. Ora, wong didorong sama ibadah paling keren, paling cekung di swarga iku kok hak. Mari perkara kan iku. Paham? Nah terus saat ini kenapa kafir Mekah disamakan Fir'aun itu tadi? Ketika mereka sudah yakin sebagai jelmaan Tuhan atau ngatasnamakan Tuhan, Fir'aun muni ana rabbukumul. Abu Jahal juga sama. Dia menentukan nasibnya orang apik lunga ta ora, kido nyalek ta ora, kido mutusno penting ta ora, ngenteni njupuk pena isine amarani rabbi utawa rahani. Lho berarti ini kan jelma kaya pangeran, melok nentokno nasib. Akhirnya setelah kemenangan Nabi, adat jahiliyah itu dibuang semua. Tapi, ya kita ini bolak-balik cerita. Tapi kalau adat jahiliyah dibuang semua, hukum sosial runtuh. Sebab itu hukum sosial itu diteruskan, tapi yang berbau syirik dihilangkan. Apa hukum sosial itu yang diteruskan? Yaitu merupakan haji wal qalaid. Tetap ana tradisi wong nek haji menyembelih unta, nyembelih sapi. Ketika haji pelanggaran dipun bayar. Ini sing disebut Quran, ja'alallahu al-ka'batal baital harama qiyamal linnasi wa syarul harama wal hadiya wal qalaid. Wal hadiya lan hadiah wal qalaid dalam pira-pira unta sing ditun. Sehingga hukum kesyirikan dihilangkan, tapi hukum sosial ditetapkan. Sebab itu wong-wong haji itu disunatno tetap memberi hadiah. Anak haji Indonesia apa hadiahnya kepeksa. Mergo depak nyarat nopo tamattu, mergo nek ifrat angel, dadi ini bayar kita mergo napa? Tamattu. Faman tamatta bil umrah ilal haji famastaysara napa? Sadane boten ngoten, haji teng Masjid Haram niku satu keharusan. Mergo menggantikan tradisi jahiliyah sing setiap teng Ka'bah melakukan apa haji. Zaman delok teng tarik-tarik. Ketika Nabi pertama badhe teng Mekah, kemudian dihalang-halangi orang kafir, gak sido teng Mekah, terus terjadi eksor. Ya cara pakai terjadi napa? Eksor. Orang sido kaji itu malah bahaya. Paham ya? Tenggene Quran diterangkan fa'in ukhsirtum famastaysara minal. Wong ngaji Nabi apa ning Mekah kaji bareng ora sida jenenge mukhsar. Nak mukhsar supaya iso takluk kudu tetep napa? Bayar haji. Iku sirine piye? Mergo disi-disi jenenge Ka'bah dekat dengan sesajen wong nak ora Ka'bah kudu ngekeki hadiah. Umpama Islam ra ngono kan dadi nyek-nyekan. Misalnya tonggo-tonggo Ka'bah terus ngene. Tangan-tangan Muhammad sampai Abu Jahal. Abu Jahal bae jahate ngono tiap urusan Ka'bah urusan daging. Saiki bareng diurus wong saleh marah ora tau ana dadi iku hikmahe ngono. Kan ketok eleke. Bener ora sirik tapi medhite gak karu. Potan diterusno. Sirike dilangi tapi sosiale diterusno. Iki disebut di Quran ja'alallahu al-ka'batal baital harama qiyamal linnasi wa syahrul harama wal hadiya wal qalaid. Kemudian jadi lewat ngaji ini sama ngerti. Jadi awal dari orang mengatasnamakan Tuhan ketika dia sudah punya perangkat-perangkat Tuhan yang menguasai agama. Lain yang alim, yang dia itu riskan. Ketika ada sekolah katanya ini riskan. Lain pulang PD nak mulan kok nanti hidup harian membuat PD. Malah dianggap mewakili Tuhan malah ruwet. Jadi apa salah sidik-sidik, penting orang selingkuh, orang berat-berat sesuai, penting orang jadi pengiran tenang. Ini ku penting. Sama tak ceritanya Sayyidina Umar. Ini ku penting, rumah akan tenang. Abu Bakar diangkat jadi khalifah. Abu Bakar tiangnya lugu soleh. Ini ku sahabat nak nyeluk khalifatul Rasulillah. Ini ku rumah tenang. Abu Bakar diangkat jadi khalifah. Itu sahabat nak ngekei gelar khalifatu Rasulullah. Pengganti Rasulullah. Tapi itu diakibat tenang. Nak Rasulullah mesti benar, berarti pengganti Rasulullah mesti benar. Itu riskan.
Meskipun akhirnya bener tenang, mergo Abu Bakar gak bentuk. Tapi era Umar dirubah. Umar mikir, Khalifah Rasulullah. Pak Umar jadi khalifah, mengapa mudahnya Khalifah Rasulullah? Umar gak. Wong era aku gak usah disebut Khalifah Rasulullah. Mergo sawangannya mesti bener. Sebut aja Amirul Mukminin, pimpinan umat Islam. Kalau begitu itu kan mantus pimpinan. Mergo Rasulullah terlalu sakral untuk bisa diganti. Mulane aneh Abu Bakar disebut Khalifah Rasulullah. Apa nak moto-moto hadis Bukhari Muslim? Agar Abu Bakar disebut Khalifah Rasulullah, Abu Bakar ya belum. Tapi nak Umar kan Amiril. Orang Umar Khalifah Rasulullah, si Amiril. Dia ngomong tenang. Gak aku disebut Khalifah Rasulullah, tapi Amiril. Nah itu ngerti sering berjuang berkonten. Jadi apa fokus? Tua suku. Kalau orang Islam awak kalau biasa ketua suku. Ketua suku itu salahkan pantas. Tapi nak poli satu wakil ardi pranoto gomong. Tawangannya salah itu kurang arah. Orang kecil pranoto gomong. Nah gomong tak totom. Jadi orang butuh ditota gomong, mesti nonton apa? Lalu tadi buatan bilang tadi tenang. Padahal dulu sudah. Jadi orang yang fanatik dengan demikian itu Umar. Teng kamar kula pribadi teng Naruhan teng Rembang niku wonten kitab Musnadu Ahmad. Niku sing kula kliping niku Musnadu Umar. Kula fanatik ke Umar. Kula fanatik niku. Fanatik ya napa? Kayak wong awam, kula seneng. Umar itu satu-satunya pemimpin sing gayane gak wong awam. Kula cocok. Jadi disebut Khalifah Rasulullah gak belum. Alasannya masyarakat. Rasulullah mesti benar. Kalau begitu Khalifah Rasulullah mesti benar. Itu bahaya. Dalam perjalanan Islam itu bahaya. Karena nanti ada orang yang diputuskan dianggap mesti benar. Umar gak belum. Kalau disebut Amirul. Sebab itu semua riwayat hadis yang Umar itu an Amiril Mukminin radhiyallahu anhu. Nah era Ali nak kalah. Mboten nang ora malah kono Ali nak kalah. Ali itu kena baru kayak wongsi, ini digelar khusus karena mabuk nopo. Keterkenalnya rata tahu auratnya wong liya. Terkenal, tapi tak jadi tahu roh. Gak kau tahu roh dia dan ceritanya. Dia itu kan tukaran dia Muawiyah. Muawiyah di panglima perang jenenge Amr bin As. Ya, Amr bin akhirnya ngajak perang tanding. Supaya timbang perang libat rakyat atau perang tanding. Sing maju Ali musuh pinten Amr barang perang tanding. Amr bin As kalah. Karena besok mati. Amr bin As buka auratnya Ali mati. Nganti mlari mergo berarti kabeh ora terus napa. Nah, mergo Amr bin As ora pengapesan kowe musuh Ali uga mesti mlari. Jadi kaya mitos ning Jawa. Nah, daerah iku wisit utawa akeh duwite kan apa? Jadi sing rusak tatanan mulai Umar, gara-gara Umar mau digelari Khalifah Rasulullah. Khalifah tak terus itu digelar dhewe-dhewe. Sing penting ora Khalifah napa? Rasulullah. Sing penting ora Khalifah napa? Rasulullah. Oh nanti, jadi kalau kita malah tentang Musnadu Ahmad. Sayyidina Umar itu kan orangnya alim, karena beliau dari Nabi puluhan tahun. Orangnya alim, pengalaman, terus dia pemikir, adil. Sehingga semua keputusan beliau kan hampir pasti tepat. Niku tiang-tiang sahabat. Niku ketika Umar bikin keputusan tentang pengadilan, itu udah muni hadza hukmu. Saking mesti bener hukmu Umar. Tapi apa kata Umar? La taqulu hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Umar. Jangan katakan ini keputusan Allah. Keputusan Allah mesti benar. Walakin qulu hadza hukmu Umar. Katakan ini keputusan Umar. Jadi ini siap direvisi ulang. Siap ditinjau ulang. Kalau saya presiden siap ditinjau MK, keputusan negara atau PT UN. Itu pertama Umar. Dalam sejarah kerajaan di dunia manapun tidak ada seorang raja yang siap keputusannya ditinjau ulang. Itu hanya dalam sejarah Umar ada di Khalifah. Jangan katakan ini hukmu Allah, tapi katakan ini hukmu Allah. Konsekuensinya apa? Boleh ditinjau ulang. Dia tahu ditinjau ulang kan? Ditinjau ulang siapa? Ya orang-orang
sing terkenal alim kados Ibnu Abbas kados. Ibnu Abbas sering. Mulai segene Faro itu wonten masalah Maria, masalah Hajariyah. Itu masalah-masalah keputusan Umar yang direvisi. Saking hebatnya Umar gak mengatasnamakan Allah. Jadi gue jadi wong kusuk ngono sama ana kabeh hukume pengen. Wong kusuk kok sithik sunah rasul, nak kowe mirip rasul wong yo gak tau mirip. Apa-apaan. Mirip rasul ge sing ora jelas-jelas ngene iki malah mirip ora jelas. Artinya daripada kowe mirip rasul jelas, kowe ora jelas kok muni mirip rasul malah ngurangi derajate napa? Rasul. Apa kaya Umar ora jelas ora ngaku ora. Mana kalau tak kau bilang, kayak jenengan sebagai ulama, jenengnya apa? Nah iya kan, iku ya kepengen sosok perjuangan Nabi, orang pengganti Nabi. Karena itu riskan. Dalam bahasa Umar itu bahaya. Bahayanya ada kultus diwakili personal rawan salah. La taqulu hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Allah. Tenang. Dalam banyak keputusan sing Sayyidina Umar salah, niku diganti kasus masalah Faraid fi Maria, masalah Hajariyah. Mergi Faraid itu aneh. Bintul Ibni be Ibnul Ibni itu Faraid baru bintul. Raga wajar wong anak, ade anak lanang turunan anak Faraid kok beda be anak wedok liwat. Auladul ambe auladul Faraid nanti apa auladul itu jadi masalah. Itu dulu didiskusikan lagi. Ketika karena Umar sebagai khalifah siap dijauh. Nah saat ini sampai kok jadi presiden. Jadi kiai kalau dibantah santri, kenapa saya ini ngomong ya santri bantah. Kalau termasuk kiai yang biasa dibantah santri, ya biasa mau. Cara aku kok ngeten. Cara kowe ngono ya lakoni kowe, gampang to. Cara aku ora ngono, ora sampe lakoni, cara kowe ngono kowe sing. Tapi jenengan pareng ora pareng. Ora pengiran, nglarang-larang wong liya. Kalau kiai paling damai, urusan hubungan dengan santri. Bukan ada kalau tersinggung biasa mau dulu. Wong pengiran sing di alam atau tersinggung, aku menusuk apa? Tersinggung. Pengiran sing di alam raya di siangati bola balik biasa-biasa wae kene kawula wae kok melok-melok kok. Terus bisa. Cek umum ra umum mau model nyi kula tapi tak pikir ana dalil, luwih ana dalil dibanding ngono-ngono iku. Kalau aku lu harga hukum wala kingku lu harga nopo. Nah ini membuktikan bahwa secara orang-orang soleh, ya, itu akan menghilangkan semua yang berbau kultus, yang semuanya mesti benar. Itu penting mulaturahkan. Mergo tradisi begitu dimulai ke Fir'aun yang mengatakan anak roh itu mulaklah, terus diteruskan sinten Abu, diteruskan orang-orang yang gelem dikhusus. Mohon teruskan. Fa'im matas kofan lagum fil harbi fasarrik bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Wa imma taqafan min qaumin khiyanatan kunbitilai ma'ala sawa innahu la yuhibbul khaliin. Wa nazala lan tumurun siman ing dalem wong. Aflata ingkang metu ingkang apa keluar saka man anbadrin saking perang Badar wala tahsaban alladziina kafaru. Wala tahsaban lan ojo nyangka temen sira ya Muhammad alladziina kafaru ing wong sing kafir. Ojo kok sangka sababu ingkang padha iso ngalahno sapa alladziina kafaru apa ing apa. Fatu dikese iso lolos nglolosno diri sapa alladziina kafaru ing apa. Indahum satemne alladzina kafaru la yujizuna iku ora bakal iso ngapesno ora bakal iso ngalahno sapa alladzina kafaru. Ela yufawiduna bukti ora padha iso ngapesno sapa alladzina kafaru ing Allah. Wa fi qira'atin an dijiro akitah yang kelawan titik misor dados wala yaksaban alladzina kafaru. Falaqul awal mengkote makul awal mahbubun dibuang anfusah tegese awak dhewe ne alladzina kafaru. Waktu ukrola yang dalam kiro asing liya bifat si anak lan fathai anak jadi wala yaksaban nalladina kafaru annahum la yusir. Boten innahum dan apa? Anak bifat si anak. Ala takdirillah mengatasi mira-mira Allah ayli annahum la yusir. Wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin.
Wa idulan gawe udah sira, gawe perbekalan sira atau persiapan sira. Lagu krana merangi wong kafir. Kita iki tegese krana merangi wong kafir. Mas takotum kelawan kemampuan apa wae. Mas takotum selagine mampu sira kabeh utawa sekuat tenaga karo bahasa Indonesia. Mingkuwatin saking nyediakno kekuatan apa wae. Yen atara kaidah balawani pokoke nak nakira niku takmin at-tangkir li ifadati takmin. Mingkuwatin saking kekuatan apa wae. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuat termasuk maksud iki ar-ramli. Niki tulis ya kuat nek ar-ramli itu termasuk maknane ojo ar-ramli tok termasuk rom. Napa jenenge latihan mana? Rawahu riwayat hadis sapa Muslim. Wa mir ribatil khayl lan saking tambatan jarak masdar. Rupane masdar di makna hadiah. Kelawan nganggo makna napa ngrumah jaran utawa ngekerjaran fisabilillah dalam jalan Allah. Turhibuna kang iso medekno sira kabeh, tukhawifu tegese medekno kabeh iki kelawan mastatun. Adu wa ing musuhe Allah, wa adu wa kumlan musuhe sira kabeh. Aku faro Makkah tegese kafir Makkah. Wa akharina lan musuh-musuh liya min dunihim kang saliyane kafir Makkah. Awiri indeks saliyane kafir Makkah, wa hum saliyane kafir Makkah al munafiquna wa munafik awil yahudi dong yahudi. La ta'lamuna. Kang ora kenal sira ora ngerti sira gum ing aduwa utawa ing napa sing wa akharina min dunihim. Allahu ya'lamu. Allahu ya'lamu pirsa sapa Allah gum ing akhirin. Wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillah. Wa ma ta'wa tunfiqu kang lakoni infak sira kabeh min syai'in sanging perkara fi sabilillah ing dalam jalan Allah. Iwa kamangka den duhoni maksudnya den penuhi. Sapa ilaikum maring sira kabeh ajaza tegese den penuhi apa wales amal maksudnya. Wa antum halati sira kabeh la tuzlamuna iku ra sidolimi sira kabeh. Tumpa sunat tegese den kurangi sira kabeh minggu saking matun siku sean sabar. Wa in jana kulis salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Lamun padha condong, padha berkeinginan tren maksud sapa kufar malu dise condong sapa kufar lisilmi maring perdamaian. Dikasri sin lisilmi wa fatisal salmi. Wa in jana kulis salmi fajnah laha. Sebagian qiraah wa in jana kulis silmi. Aisulhi tegese condong ning perdamaian. Yo fajnah mongko condong sira laha maring asilem. Nak mereka ingin baik, ya kita harus baik. Wa'ahidhum lan gawe akad perjanjian sira gumeng kufar. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas atau taiki mansukun niku dinasah di ayat 11 lan ayat perang. Wa mujahid lan dawuh sapa Imam Mujahid maksusun utawi iki dawuh sintaksis di ahli kitab lan ahli kitab. Isna jalat krana turun apa ayat di Bani Quraidah ta ing dalem Bani Quraidah. Wa tawakkalan tawakkalo sira ala wa ing atas Allah. Sik, sama kata watiko ya tigo ini amare sik tegese percaya sira. Sik tegese percaya sira bi iklan Allah. Inna sa'atan Allah wa ya Allah wa asami zat ing jangat kali maring pengendikan ala ling zat ing pirsa sili maring penggawean. Ini rumah ini dan salah paham. Ini ayat populer tentang hijab. Wa itu lagu mastatum min quwwati wa meribatil nawa. Ini rumah tenang ya. Dan sampai salah paham. Yang jelas takdir kula, takdir jenengan urip ning Indonesia, di mana mayoritas masyarakatnya itu miskin. Ya, mayoritas masyarakat kan apa? Miskin itu urusan beras, jadi fatal. Nak marate wong Arab oleh ra kelar tuku mobil mewah, tapi nak film ora mewah kelar. Nak marate Indonesia itu nganti ramanan. Marate wong Arab niku ra kelar tuku mobil mewah, ra kelar duwe omah. Nih. Nak melarati orang Indonesia, orang nanti urusan apa? Ini rumah tenang, ini kalau badai cerita hukum. Sebab itu takrif miskin di fakir dan kitab salah itu salah kabeh. Kalau di Indonesia salah. Sama ngaji kitab Sulam Subina atau kitab takrif. Ini takrif miskin nak ngeten. Man la yajidu kifayatan min mauqi'i. Kaman yakta bila asroti dananiro wa indahu sabatu dananiro. Wong miskin iku wong sing duwe dhuwit tapi ra cukup kebutuhan. Kayak butuh sekolah, mau duit itu.
Orang Indonesia tambah ya cek juga, juta 10.000 wis duwe hitung. Juta 10 juta wis duwe hitung. Iku nang Arab ku dianggap nih. Cara Jawa wong miskin sakit ya ra duwe apa, gampang duwe masal napa? Jadi misalnya belanja tak hitung berarti urung duit, minyak gorengnya urung. Jatah tukune lombok urung. Nah, miskin Arab itu misalnya apa belanja, jatah beras wis duwe, jatah lombok wis duwe, minyak goreng wis duwe. Sira duwe jatah go tuku Jadi cerita. Sehingga kiai-kiai Jawa kados Mbah Umar Nawawi Banten, kados Said Maksud Abdul Musi, kados Mbah Fakih Mas Kumambang, kados angkatan kula. Niku ora nganggo kita parah. Kita parah itu kita pemprov nak urusan miskin, ora roh. Mereka nak hari itu cek ngoten. Jadi termasuk miskin dari uang butuh 10 dinar, wis duwe itu. Lah iku melahirkan keangkuhan dan iki sampean. Niki kok kaitannya bahaya niki, ini dasar pemikiran sampean. Imam Syafi'i itu duwe fatwa kok ngene, iki cara ki Jawa kurang ajar tenan. Wong Islam ku haram duwe omah kok apik wong kafir. Ya haram di kendaraan sak ngisore wong kafir. Mane dhewe Imam Syafi'i rasane arogan. Dadi sing dosa ya Rufen Mustofa kira-kira dosa kabeh. Mergo dhewe malu elek timbang wong kafir, duwe kendaraan duwe elek timbang. Ngene tenan. Dalile Imam Syafi'i al-Islam ya'lu wala yula. Islam ku agung, ojo ino. Ino dimulai tanpa bentuk kriat-kriat numpak ontel, omah numpak damai. Cara kijo, fatwa kok kurang ajar itu. Fatwa kok kurang ajar. Lho kula zaman marat, riyen dikecewa Imam Syafi'i. Saiki setengah aku jadi kecewa, mergo tetep ora apa, tadi terapot ning Indonesia kok. Tapi beliau begitu. Dan ini kalau tak cerita, kenapa ulama-ulama seikhlas Imam Syafi'i, sehebat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, sehebat Abu Yazid Al-Bustami, kalau menyangkut kemiskinan tetap anti. Karena apa? Karena dengan miskin, iku wong Islam ra iso nyediakno kekuatan tur ibu nabi abdu wajib. Saiki logikane gampang. Ana Cina kafir sing gedhe wong Islam. Ana wong Yahudi sing gedhe wong Islam. Iki padha-padha ora roh persise. Kowe numpak ontel ben numpak Mercy, kira-kira wong iku wedi ndi? Wong kafir, wong Islam numpak ontel ben numpak mobil mewah wedi ndi? Durung ana juga. Wedi sing numpakmu. Sebab itu saya numpak mobil wis dekat turhibuna bihi adwa. Iso menggetarkan lawan. Nah sing ngontel orang menggetarkan lawan. Lho ben ora lho asal usule mazhab iku asal usule lewat ayat ini. Paham ya? Lho iki tenan. Kula nu sering musara mbek kiai-kiai. Lah cara jenengan sebuti Gus Tajal, iki tak terusno. Nak wong larat kepengin melok turhibuna bihi adwa, kok tanggaku iki orang juga pernah. Aku tidak mau era karuan. Nak mau aku ning diri kok benduk. Kuwarake ra karuan. Tak takok bisa kuwi wis marah keras era karuan. Lha ya wis nak kok jenengan wong alim diudeni nganti wong sugih diudeni dunyane. Wong mlarat diudeni ning kafir. Artinya kita masih punya trik wis melarat wong wedi. Lah jangan-jangan sing model ngene iki sing ditiru Amro. Mergo aturan pakeme Quran wong Islam kudu iso medhekno wong kafir. Paham ya? Tapi aku coba terus no, ini nyuwun sewu ya, sing santri-santri salah. Sebab itu, kula nggih matur nuwun kalian wartawan-wartawan muslim meskipun do gendho kula nggih matur nuwun. Bagaimanapun negara-negara yang punya etikat baik sama orang tidak punya etikat baik. Negara-negara yang tidak punya etikat baik sama Islam tetap takutnya sama wartawan. Mereka tahu tentang informasi nuklir, tahu tentang kekuatan NATO, tahu tentang permainan intelijen.
Artinya dari tahu itu lebih dikhawatirkan dibanding Islam yang tidak. Makanya kita harus matur nuwun sama orang-orang Islam yang ngerti permainan negara-negara yang tidak punya etikat baik sama orang Islam. Bagaimanapun karena tahu itu lebih diribu nabi adu wabung. Ketimbang yang tidak. Karena sing ora roh misale wong soleh-soleh kusuk-kusuk sing ora roh pokok, alah bang berat ora seneng. Paham ya? Tapi nek yang tahu, wah kalau dibang berat mereka tahu kalau ini hanya permainan, ini apa kan mikir. Bagaimanapun yang berpengetahuan relatif diribu nabi adu wabung ketimbang yang tidak berpengetahuan. Tapi orang terusannya loh, yang tidak bisa dibeli. Nah, wis rokok dibeli ya waktu lain. Ya, akhirnya kan musuhnya rapat di, mereka bisa apa? Dibeli. Lalu ini masalah, ini rumah tenang ya. Pulau itu sering bikin santri-santri pulau. Orang itu harus satu atau dua itu punya poin di mana musuh itu takut. Dalam hal ini musuh Allah itu takut. Saya kasus pulau tiang alim. Dengan menyebarkan Quran kemana-mana, musuh Allah takut. Karena kalau orang Islam berpegangan Quran, maka akan kuat. Nanti orang juga gitu. Dengan infak fisabilillah, orang kafir akan takut. Begitu juga yang marah-marah. Kudu loyal terhadap Islam. Ya wani mati, wani resiko. Para kawat marah, burah, lembek, ngapangot, turah-turu. Itu marah gak bener. Terus melarat gak memberi kontribusi. Ini tenang. Karena pakem dalam hukum Islam, wong Islam kudu diribu nabi. Aduh, lu ini buat nafsu. Saya ngomong tidak nuruti nafsu. Binasil Quran. Sebab itu Imam Syafi'i kesane arogan, kesane kurang ajar. Wong dawuh kok ngono. Tapi itu tidak kurang ajar. Memang pakemnya mengerti itu. Wong Islam kudu kuat dibangun. Kuat itu bisa secara politik, secara ekonomi, secara budaya, secara kultural, termasuk model Togo Pulau secara neka. Paham ya? Nanti jenengan dihormati yang berkenali. Wong suka krono. Nah, pulau Arab ini sepeda nopo. Nyatanya gitu, toko-toko gitu tenang jurusan beda. Paham? Yang penting kita ahli jurnal orang Arab milan model sing berbudi gitu. Wong kita ahli napa? Ahli. Tapi yang jelas pakemnya itu diribu nabi napa? Ini yang perlu sampean eling. Mengenai kula mikir, kula sering disuani kiai kita kok Gus. Kena apa santri-santri kiai kan dia soleh-soleh, tapi kok rezekine angel. Sing kadang wong kita itu LSM rezekine akeh. Wong kampus kita itu pacaran rezekine. Tak jawab. Aku ora roh masalah-masalah mbek bener, tapi aku roh aturan dalam Islam. Napa aturan dalam Islam? Uang sing terpelajari itu bagi wartawan, itu relatif roh masalah nasional, itu relatif iso tujuh nabi. Aduh, timbang sing orang roh sama sekali. Jadi misalnya calon presiden maupun calon legislatif, itu bayar untuk uang soleh sing nak turun lebih gampang. Soalnya tak ada cerita saya senang. Tapi nak tuku uang sing pengalaman, sing kita itu, mesti tariknya rasa ketemu. Mungkin kayak cerita saya ramempan, butuh 500. Dari sisi tariknya saja kelihatan bahwa tingkat pengetahuan itu mempengaruhi tujuana atau tidak begitu. Artinya saat kita tidak berpengetahuan ikut andil dalam kelemahan umat Islam. Karena kita tidak bisa tujuana, bikin apa? Aduh, jadi kita tenang, tobat, sama itu tobat. Ini masalah penting. Kita harus ikut tobat. Harus tobat. Sekarang juga dimulai. Karena kita tidak memberi kontribusi untuk ibu Nabi. Aduh. Ini jauh pengiran, bukan jauh itu. Sebenarnya sesuai Ambrosi. Itu ganggu stabilitas secara militer. Cara sampai ada terserah. Tidak urusan sampai pengiran. Tapi kita ahli sunnah memang tidak akan memilih yang model kayak itu. Tapi kita tahu aturan dasar Quran tentang menghadapi musuh pokoknya yang ono nuansa turhibu nabi. Jadi misalnya pulau wong sugih ora. Sampeyan wong saleh lunak-luno,
Nggih. Soleh sampean, tapi kontribusi itu ibu Nabi Adawa, wah kula. Niku cara pangeran mungkin poinnya 2000. Paham ya? Jadi kok malaikat bahak itu nakal, tapi lumayan tuh ibu Nabi Adawa. Iku soleh, tapi gejolanan musuh. Penting gitu. Ya nah itu ya soleh ya 2000. Misalnya kata sempurna. Ini penting kalau aturakan. Sebab itu kejayaan Islam dimulai dari Umar. Mergo Umar itu benar-benar ngetokno 2000 Nabi napa? Dulu Umar fanatik, Imam Syafi'i ke fanatik. Imam Syafi'i ora santrine numpak khimar, numpak biwa Senin. Cangkem wong Islam kok numpak biwa, kudu numpak jalan. Abu Hanifah ki fanatik. Oh santrine nganggo kelambi niku nikine iku mboten gedhe. Pokoke ketok kontrak-kontrak, cara kaya di Jawa sarunge ngepir terus klambine. Sarunge ngepir klambine rong pati dikancingno, ketunane miring terus ngeruduk kentong dhewe ada. Lho kira-kira ngene iku musuh wedi ta ora? Iki ukuran kira-kira. Kok wedi pikirane wong mesti wah tak suka koyo. Mulane kula nanti santri mlete, kadang ibu kula ora. Usah mlete kok boten lho iki penting, kena nggo weden-weden. Lho iki tenan. Ilmu begini sudah hilang. Niranya begini itu apa? Ndak ilmu. Padahal ini satu strategi ke depan. Orang Islam kudu medheno musuhe Allah. Musuh Allah itu sapa? Wong kafir hati. Sampeyan juga jangan salah paham, terus nganggep kok Cina musuh Muslim enggak. Islam itu hanya menganggap musuh non-Muslim yang harbi, yaitu non-Muslim yang niat musuhi Sampeyan sekarang pikir saja, taruh saja misalnya isu kristenisasi, misalnya, entah benar atau tidak, misalnya isu kristenisasi di sebuah daerah, misalnya di Gunung Kidul atau Linggi. Ini contoh, entah benar atau tidak, misalnya isu kristenisasi di Gunung Kidul untuk perjalanan Pekalongan. Kira-kira misionaris itu wedi Rukin Mustafa, sing ra tau maca koran sunat-sunat ning omah. Apa wedi wartawan sing Itali itu sering turun lapangan, sering siji, sering sidak. Kira-kira mesti wedi wartawan. Nah, Rukin Mustafa ora, paling penggaweane ngono iku. Tapi ono wartawan iku rawan konan. Paham ya? Ini ya relatif bisa 2000 Nabi. Ya cuma turun wartawan, kita itu kok demi golek pekerjaan itu kan sudah di masalah. Orang-orang niat 2000 Nabi. Akhirnya yang soleh rasi ganjar, mereka gak 2000 Nabi, ya juga kok. Wartawan ya rasi ganjar, sebetulnya ya krona, ngomong ini. Krona golek enggak? Jadi dia saya mengaji di kombinasi gampang kok. Niki pakem dalam Islam. Sehingga hak soleh Imam Syafi'i dawakan wong Islam tu haram omahe kalah apik mbek wong kafir, ya haram kendaraan kalah apik mbek wong. Ini bukan arogan, tapi satu target syariat di mana harus ada 2000 Nabi. Imam Abu Hanifah roh santri ini nganggo pakaian lusung juang. Kuwi kudu gagah wasiu akmamakum. Sampai tengah etap tasawuf ono pepatah wa intusib ka qasasatun fatajam mati. Kena lagi di musibah kudu ngetokno gak. Ora malah kemakan kenapa fatajam kon kaca. Mane bapak niku jek aku dikonco oleh kurang ajar nek ngambil zaman wadah teng Badul Salam. Tidak ada duit, ini besok keselananan panggilan. Tapi kan dan mending tidak mesti dipalagi. Ada di duit itu selananan macam retis, mending tidak mesti apa? Mula sering dia waktu yang digunakan tuan bapak macam kancane ning pondok. Tapi nak di duit men kemulan terus kita susah. Juga bentuknya kok susah untuk ditapi sudah. Udah kurangnya. Akhirnya apa yang terjadi? Dia aman terus. Pas kira ditepelekno, mergo itu pas dhewe ora diutangi. Selamat terus. Jadi pas kere ora ditepelekno mergo itu pas dhewe ora diutangi. Mungkin politikus handal. Tapi jelas nih pakem ini. Eleng-eleng ini pakem. Apapun masalah kita, kudu memberi kontribusi 2000 Nabi. Dan misalnya bilang tangkrut, nah kalau ditegur marah, lu wong kafir misalnya sampean marah,
ketok soleh, seneng jamaah, seneng Quran, seneng ngaji. Wong kafir yo mikir, kere model ini tidak kena situ, tuh. Kere model ini setiap saat kon jadi martir jihad ya siap. Itu sudah lumayan bagi Nabi. Ojo oke lembek. Akhirnya uang gampang, ini kan tukang parkir apa jago udang. Wah, ojo sampai kita wong Islam, wong kafir cara melihat kita, ya aku ya tukang parkir, kok tukang jago. Lu tenang. Jadi misalnya kita kirim lahir, tukang jago udang. Wong kafirnya terperok, wah ini sekali tak singgung agama, ini kok udang. Jadi artinya tetap orang untuk teribu Nabi. Jadi gue tetap diperangnya, wah ini sekali tak singgung agama, ini kok ngomong. Lu pada tenang, artinya ini aturan. Ya kita memang bernegara secara sehat, kita tidak melakukan kriminal, tidak melakukan intimidasi. Tapi saat orang Islam dilecehkan, wong Islam kuduku kok. Ini disebut asyidda walal. Asyidda itu orang kereng, salah mana dia maknanya kereng. Syidda itu songkok mudzakkar sadid. Sadid artinya kuat atau kereng? Kuat. Nah, pulang kereng ada prinsip mau. Dar-dar tok rasul. Nah, wong kukuhi boleh rasulan. Keras sampai prinsip bener. Asid dan ujar. Napa? Sangka kata napa jamu sadidin. Sadid artinya apa? Kuat. Kuat itu orang ini berkarakter, punya visi berkarakter. Ini kasus pulau ini termasuk ungkupan. Pulau sering dirayu yang dan pidato walima ngantenan. Pulau tangan-tangan. Singundang pribadi, sang rapati akeh ora jelas. Paling banter mereka yang 500 saya udah kepada. Kurang dari wong-wong kan nganggo kiai nek sama 500.000 akeh, tak juta ya. Kula tak pikir-pikir wong duwe acara, nang iki sak juta ngrasa akeh, menen nak tonggo. Parek niku ngrasa akeh. Sementara aku sebagai ulama Quran kon bakas sesuai tema ini misalnya di kanan, di kau Nabi Ibrahim, di nanti umur 80 tahun nganggo pertel. Wah bagiannya rugen, orang usah nanti kaya ulama napa. Artinya kita harus kuat secara prinsip. Nak wong alim wis gelem pidato ngono-ngono iku sing nyebar ilmu Quran to. Padahal nak ilmu Quran ora semebar wong Islam tidak kuat. Lah wong Islam ora kuat ora iso tuhibu Nabi. Jadi sudah saya hitung dan harus dihitung. Makanya Dewa Imam Syafi'i tadi itu bukan arogan itu tapi satu target sari. Imam Syafi'i itu jauh menurutnya. Haram wong Islam numpak kendaraan sing kalah apik wong kafir. Haram di omah sing luwe elek tiba. Sing jenenge nek haram kabeh. Wong omahe gurine omahe kudange dina mendelok. Lah nek sing duwe kasika wae wong rondo dina gurine mendelok bae santri mendelok meneh malah ndang kiai mendelok. Ada uang. Tapi masih bisa dengan segala keadaan kita itu masih bisa punya poin sing tujuh Nabi. Sebenarnya ada waktu berbulan ini. Pakai jalan apa pilih? Jadi kalau yang iklan tinggi ini di situ latihan terus situ naik santai. Wae tinggi mak penting juga. Itu kita ada. Ubay bin Ka'ab niku sahabat soleh. Niku apal Quran, termasuk ahli Quran di luar muat, di luar finalis, sinten Ubay. Niku mlaku kok kelemar-kelemar wis di luar diduduk. Kok sing nomor fanatik, kok lama sing alim kok lunak-lunak sempat. Sing mari Islam kuat yo. Umar fanatik, anok yo ora oleh. Kowe Umar pan, detek, jadi dia ngatur ku detek. Kudu tegak. Cara tani kok siaga satu. Mergo iku mengekspresikan dua efek tujuh Nabi. Kalau Islam syukur-syukur angop, terus takut ibu mana masalah. Jadi kabarnya ini ada bisnis simbol, udah ragu. Oh, mesti musuh rawat dia, no kabar apa ya? Aku dewe. Misalnya ditakoi, munggo SBY menang kalau Ika, kalau bisa masalah di sempol. Mbak. Lu kira-kira musuh mesti ta ora? Delok pola urip sing ngono. Mesti musuh, Pak. Jelong ini akal-akalane, Bang. Mesti tak
arepem terakhir statusnya dia nak model ini akal-akalannya. Nah kudu jawab. Mika ambek SDN gue jadi Mas Andi gue jual pelan keliru Allah kok pelan. Oh sementara itu 1.000 nanti. Paling gak kalau kita Pak ngene-ngene lah jadi perhitungan. Ngene-ngene lah duit apa? Berkumpul jawab pelan-pelan nih Bu. Sama kan itu duit perhitungan. Jadi kabarnya organisasi ini gunung itu, bangku dewe. Jadi kabarnya masjid kuno gak ngaku, kabarnya aku dewe nggak bisa aku dewe bingung. Tursong itu apa? Tursong. Mereka ratu ibu nabi apa? Ini bukan juga tenang. Lain tambah Imam Syafi'i dari wah itu lagu masa totum. Saya punya saran dan punya sanad topik saya. Sahabat yang marat-marat, ini kisah nyata. Sahabat yang marat-marat itu tiap hari tenggelam. Kalau sedang tidak ada pekerjaan, damel panas. Mulai memiliki diterangkan dia aromyu. Romyu apa Pak? Damel panas. Terus sahabat yang juga itu dua cara. Nganggur lagi di cara. Posisinya siaga satu. Yang disebut memiliki wamir ribatil khairi. Tambatan. Jadi sahabat dua cara yang narkoma. Yang juga. Mergo setempe setiap saat ono instruksi perang king Kanjeng Nabi. Sing larang-larang damel panas. Setiap saat ono instruksi perang langsung siaga satu. Ora kok semarat kemal-kemul. Bareng perang Pak Nang goleki ra duwe. Dikongkon ya ora ro. Kere ban itu kan. Haram napa? Mereka iki tobat. Malam dosa selingkuh tok tapi boten tidak memberi kontribusi pada Islam ya termasuk napa? Ini hadisnya jelas Quran ya apa? Mari saya sampai saling waras. Pokoknya tiap hari lakukan apa yang bisa memberi kontribusi pada umat. Ini udah gampang panas. Mereka setiap saat ada instruksi, itu siaga satu. Termasuk wamir ribatil khairi. Jarang ditambahkan. Jadi kalau instruksi perang mendadak atau serangan mendadak sudah siap. Serangan pacar wakil partai kalah dari gara-gara serangan apa? Dari toko wah orang pacar awan biasa kita. Oh kata-kata ini orang awan, orang rino, orang bumi jadi rasanya serangan pacar. Serangan siap lebih jos. Paham ya terus mulai ngaji. Jadi Imam Syafi'i Dawa Moten Abu bahkan sekali Abu Yazid Al-Bistami itu dia arogan, kalau menyangkut itu arogan. Sama jelok tenggene market. Syekh Abdul Qadir ora wali, keceluke Sultanul Aw. Unak dawuh kesane arogan. Al-Ghani Yusakir Abdul Minal Fakiri Sobir. Wong sugih sing gampang syukur luwih afdal timbang wong melarat sing sabar. Mergo wong sugih sing syukur lebih berkontribusi terhadap kehidupan Nabi. Aduh. Nak wong fakir sing sabar senajan to dekne secara personal lutut, tapi kan gak bisa memberi kontribusi. Dia tahu yang mana ke Al-Ghani Yusakir Abdul Minal Fakiri Sobir. Wong fakir sabar kan sudah benar. Tapi tak benar-benar dia kan pribadi saja, tidak memberi kontribusi. Tapi nak Al-Ghani Yusakir wes benar memberi kontribusi. Mana coba saja ya, bahwa nak sing rasa marah-marah tujuh tiap saat memberi kontribusi pada apa? Tenang, Saya Abdul Qadir dulu apa? Delok teng manakib. Abdul Qadir nak lungguh bahkan ada tulisan ala kursiyin ali. Nak ngendikan ya tapi sautu, nak ngendikan keras tegas. Nak lungguh itu situ. Ulama-ulama Mekah kok sombong-sombong, ulama wali kabeh sombong kabeh. Karena untuk menjaga biar kehidupan Nabi. Enggak juga harus orang kafir. Misalnya Sultan Gento. Ya sultan-sultan era Abdul Qadir kan ya Gento. Itu harus dibuat takut. Sultan Suwanda Abdul Qadir Khalifah beliau duduk di kursi atas. Sultan asistennya Suwan. Sultan Bade Suwan ya Abdul Qadir. Apa? Sampai beberapa kali lagi dikai Pada dikai izin berenya apa? Sama apa enggak? Ada pulau ngajari hadiah jenengan. Hadiah apa? Dari jatuh. Musuh gua hadiah tahu darah rakyat. Kue duit rezeki pemerintah rakyat pembodoh. Tapi dia duduk di kursi atas, dia di bawah. Berarti itu ibu Nabi. Karena kita walian. Maturun.
Kalau tuh guna. Lho boten nyindir biasa mawon iki standar mawon biasa mawon. Mungkin biasa mawon standar mawon. Ini jelas ini dimulai kok edahe dadi Islam kudu digunakan. Aduh, muni wae iki.